Zan, seki enn dimoun pa kapav dir li pa kone, ignorance of the law is not an excuse. Alor, enn dimoun pa kapav dir ki mo pa ti kone ki lalwa dir. Mwa se Konstab Biari, afekte a la Cybercrime Unit, o Central CID. Lapersonn, o moman ki li santi li et enn prejudis inn koze, li et viktim kelkepar de enn ofans sou swa lalwa ICTA oubien le Computer Misuse, lapersonn li vinn ver lapolis. Pa ke le siberkrim. Lapersonn li kapav tourn li ver ninport ki stasion de polis oubien la Cybercrime Unit. E a se moman la, li, kan li pe vinn ver lapolis, li bizin explike, li bizin kapav dir kouma prejudis finn koze. O moman ki lapolis pe kestionn li, li pou bizin kapav satisfer sertin bann kriter ki lapersonn pou kapav demontre ki enn ofans kriminel finn komet, setadir sou le Computer Misuse, oubien le ICTA, oubien sou le Data Protection Act. Ena sa personn ki vinn ver lapolis pou raport enn ka sou le ICTA, par exanp, so foto, oubien ena enn lartik inn mete anlign, oubien ena kelke soz anlign, an servan enn lekipman informatik, quelque chose a été fait ki pe koz lapersonn prejudis. Alor, lapersonn, li bizin kapav explik lapolis kouma prejudis inn koze. Par exanp, ena fwa, ena bann dimoun met bann komanter anlign, ek komanter ki lapersonn inn mete, komanter la, lapersonn ki inn mete, li pa'nn dir, li pa'nn presiz le nom de sa viktim la, de sa personn ki pe vinn raport enn ka a lapolis la. Lapersonn ki finn met le komanter, li panse ki li pa'nn met le nom de personn, oubien li met ke le nom a mwatie, setadir swa le surnom oubien le prenom, me li pa'nn met le nom o konple. E la, lapersonn, li dir ke mo pa'nn pwint ver enn personn spesifik. Me par kont, si ena enn personn ki finn viktimize par rapor a sa komanter la, e lapersonn vinn de lavan, lapersonn pou bizin kapav explik lapolis kouma se li ki e pwinte di dwa. Setadir, par exanp, si lapersonn so prenom inn servi, ek dan sa komanter la, kan ninport ki dimoun pe lir sa komanter la, li kapav pe idantifie lapersonn ki finn et viktimize, li idantifie ke se sa personn la sa. La, laviktim explike. Vwala, misie, be, lefet ki linn servi mo prenom, ek se dapre le senario oubien dapre le post ki finn mete anlign, sa montre ki se mwa sa. Parski lapersonn ki vinn koz ar mwa, inn vinn dir mwa ke ena enn lartik ki finn mete anlign lor enn platform elektronik, ek sa lartik la, kouma mo'nn lir li, mo'nn fini kone se oumem sa. Alor, mo'nn vinn ver ou. Be, se la ke lapersonn pe explike kouma prejudis finn koze. E se a se moman la ke lapolis, li rekord enn plint. Li pran enn plint an ekri de lapersonn e li inisie enn lanket. E biensir, a lafin de lanket, se a se moman la ke lapolis, li pou anvway le dosie o DPP, pou ki lapolis et avize de eski finn ena enn ofans kriminel e ke lapersonn, setadir lapersonn ki a ete akize, eski lapersonn ena sifizaman de prev kont lapersonn pou ki lafer swa refere an kour. Lalwa la, li aksesib a tou lemonn, setadir o gran piblik, kan enn dimoun pou tap ICTA, lespas 2001, lespas Mauritius, lor Google, li pou fini gagn lalwa ICTA. Se le devwar de lapersonn pou ki li al fouine, li al gete, omwin sou laseksion 46, offences, ki li gagn drwa fer avek enn lekipman informatik e kot so bann limit arive, setadir ki li pa gagn drwa fer.